Evening. Ang mo Khristo dhormoni samung tangnai takhuk bukhuk songbai gwdalwino tongo ebong bwkha bai 100% ani heartiest ani support obo ang khlai tongo. Ang bisi swmai kwtalni kok, Bible ni kok, Elambakni kokno hoito sagalak. Jai hok, ang puilano norok jotono ADC haphangni joto Tiprasa bwsarokno phainai 25th December hayung rwgwi Jisu Khristoni achaimani sal Christmas Day ni advance congratulation, greetings, hambai janogo. Jai hok, oro nischoi 19 times, 19 bar ani Khristo dhormoni pirnairok, Ishwarno lobnairok, Ishwarno suriwi songsarni, hani, dophani, hamarini bagwi pharnairokno ang nukmani. Very discipline, Ishwarni obo phan, thansa nugo, singkhora nugo, banik itself, mela itself, boro money formation, money creation, tai business mentality twrwk twrwk khe sramwi tongo. Tini oro 8 December, tomorrow 9 December, day after tomorrow 10 December, continue 3 days. Jodio 8 tarik half day, mo tinta dino kwbangma beremni businessman, churi mala phalnai, ri kutung phalnai, ri kaham phalnai, chwrai khonani manwi phalnai, phalnai, Jisu Khristoni mungno ajina bo swrwngkha, aji bo mankha. This is a great opportunity. Amtwi hai practice chwng puila bibhinno Baptist Association ni bisingtwi no nugo. Ang jotono kaham kwrwngkhai mo salta Christmas bai muchungmani oro prasangik feasible de ano mongkha Tripura hasteo tabuk kaisa kirima singcha chini Tiprasa bisingo 19 bosor boyosni simi 25-26 bosor boyos toma sikla toma sikli rokni bisingo kaisa hamya boyar sipchawi tongo. Tripura rajyo AIDS Control Society bo bini kwbangma lamani bisingtwi information collection khaimani hopung sapung kwbangma rwchapmung mwsamung terni bisingtwi kwbangma jagao orchestra, kwbangma jagao kwbangma dhormoni mungwi hopung sapung je onusthan, mo onusthano sujuk nawi phekmani manwi nawi tongo. Chwng nugo, hayung ha kotoro obono bad no rwkha. Chini Bharat borsho bo kom kotor ya. Bharat borsho no bad rwi rwkha. Tripura haste o nahar naidi. Plain area o horni 8ta ni simi wngya khai 10ta jora, wngya khai ba 11ta jora program paiwi jani jani nogo thango. Kintu chini Tiprasa amchaio kwbangma orchestra ni bumung rwui hor rwrwk, borok phai rwrwk, nini mwkhang sollaida phaikha, buini mwkhang sollaida phaikha, Nono dera rwnai da phaikha siniliya. Kwbangma manwi tubuwi chini chwrairokno yaphar rwui chini siklarokni bekereng swbai tongo. Ang nong bwskango kunu giyan rwmaya, bwskango achukjak all my beloved, ani bwsani soman, sukni soman, norok hoito saimana, chini da kotor senior most pastor saimana, Tripura hasteo je drugs chai tonglaimani, 97% Tiprasa bwsa. Tabuk khe teibo manjakha, chini bwrwi bwsa sikli rokbo twrwk twrwk oro o takhuro bukhuro yapiri rwi tongo. Obono chwng ma kasunai. Sara Tripura rajyo o chini kwbangma TSR bahini, CRPF bahini, police personnel, kunu kunu bororok, borok sao, kunu kunu jagao norok nokni hopung sapung program wngmani kwcharo, program wngmano barchuwi yang yang 2 kilometer, 3 kilometer area o kisa guri naidi, bwswk sitara khaiwi chini siklarok o din salsano par khai. Obo nini bwsa, ani bwsa, jotoni busu, jotoni sandai, odigi bo chwng khel ma khainai. Ang tai jora nahaliya, haino hai tewaisa ang ani bektigoto pokho theke ebong kwtal ADC hapangni pokho theke norokno, borokno, Tripura hasteni jotto Tripura basino agam advance Christmas ni greetings tai hambai yapharwi ani kok kisa kwcharmani orono mwthakka, khulumkha, hambai, jotono kaham tongdi. Belai khe hambai sir no. Belai khe hambai haino hai sir no, tamni hwnba sir belai khe khani kok sai klangkha, chwng jotono kokno, kok bwchwlwino muitu narwkna nango, wngya khe chini belai khe uanamasingcha tongo. Abagwino o chini tinini theme ang jotono bwskango no porinai, o Christmas baningni theme no porinai, "I am the light of the world, he who follows me shall not walk in darkness, but have the light of life." John 8 ni 12. O kokno chwng muitu narwknai. Chini sir je kok sai klangkha, abono muitu narwknai. To John 8 ni 12 verse no chwng muitu narwknai. Hwnkhe chini phainai din teibo chwngsacha wngnai. Phaidi chwng chini tinini Kaitorni kok sanai chini Pastor Jong Bahadur bono riya swkang chini KBA ni koi team no bwskango phai rwchapmung rwchapna bagwi koijak. So please come forward. Let us save the time. Phari, jotono aguk lai di, kisa dowi aguk lai di, chwng tabuk rwchapmung khna rwnai. Abo paikha hwnkhe chini bwskango Kaitorni kok narwknai, Kaitorni kok narwknai. Abo paikha hwnkhe chwng tai khoroknwi short message khna khe no pandano first session no chwng pairwnai. Hello, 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 check, check. Hello. Hello, check. Hello. Belai khe hambai chini KBA ni koi team rokno. Thank you once again. So now, okay, belai khe joto yama khorok nai de. Belai khe hambai, norok dikhaino teibo rwchapdi, Kaitor teibo lobjak thung. So now is the time our main topic. So here we have Pastor Jang Bahadur. He will bring the God's word and he will make us rich with the holy words. So I welcome our sir to come forward and give holy word speech. Kwplaisa Kaitorno o kok sanani yaphangono ang belai kheno hambai ma rwo. Tini phungo bo ang belai khe khatungya wngwi tongo. Ayang nokha naisa naisawi chini President Nandalal no ang phone khlaikha, phaiya khai wnglak da, nokha bo hamya, hwnkhe ba kisa salary tongmani nokha naisa naisawi. Hai phano twrwk twrwk khai nokha swlaijak kha. Thaksukma o khe chwng satung sudu se kisisa nuk kha. Aboni bagwi Kaitorno belai kheno hambai rwo. Tini o kok sanani, Kaitorni kok chengnani swkang belai kheno ani bwkha bai borom khlaiwi chini TTAADC ni achukphang borom gwnang Jagadish Debbarma tei aboni logio chini adong chongjak. Ang tini no puila malai khna, bumung le ang khna kha, chini borom gwnang adong MDC. Bono tini o mokol baithang nukha chini takhuk Ganesh Debbarma no. Aboni bagwi ang belai khe sakno borokni logio mwchangya phano borok bai duljagwi manmani belai kheno ang khatungo, belai kheno tongthok kha. Oro o Khumulwng Baptist Association ni President, Secretary tei Advisor borokno bo belai kheno borom ma rwo. Ang no borok o bura thwinani swkang phano wng situng hwnwi da ringhorkha ang sai manya. Paithakni mwkhang phano bororok nuk situng hwnwi da ringjagwi ba ang bo ma phaikha sai manliya. Borokno bo ang belai kheno hambai rwo. Omo hai khe ang no ringwi aswk borok kwbangma bai malainani chini borom gwnang TTAADC ni achukphang tei adong khoroksa. Ang khub kha kamani chini CEM bai ang bumung le khnakha, photo rok bo nukha, malaiya kho. Omono ani sujuk wngkhana tini o malainani kisisa jora wngkha hinwi nai. Belai kheno ang kha tongthogo, hambai ma rwo o jora kaham borokni bisingtwino ang mano. Tei tini oro borom gwnang joto oro bwskango achukjak tei achugwi manphaiya, ayang dugan rogo dugan rwi tongnai, manwi rok phalwi tonglainai, charwi tongnai, songwi sugwi tongnai, norokni phalnani manwi phehelwi tongnai, jotono no oro joto tongnai rokno ang ani bwkhani hamjakmung borom rwui tamo okra, tamo chwrai, jotono no ang hambai ma yapharo. Tini o borok chengwi, borok thaknai, borok bahai tamo wngnai, belai kheno uanao. Hai phano ang aswk kolokma kok tini saya, Daiti no ang kok mwthaknai, daiti hinphano bura rok ba kok sakai thakna rwngya ba. Aboni bagwi logwi bo mano. Oro o theme o swijak nukmani. Tamo hwnwi swijak tong hwnmani le, ang no o swngcharni chati, ang no o swngcharni pohor hwnwi sao. Omo Jisu samani kok. Tei ani uklogo himnai rok, ani thani phainai rok, borok mwnago himglak hwnwi sajago. Ang saimanya, oro chwng Jisuno mankha hwnwi tongnai rok, waisa wuisu ang ma kwmamo. Omo chwng bwswk jora kubui khe Jisuno yachagwi nakha. Bwswk jora ang Jisuo bwkha bera kha. Ang Jisu bai mwthangjak kha hwnwi hwnmani abo bwswk jora ang ba kubui wngwi mano. Omono se uansuknani bagwi phaidi chwng nailaiyano. Chwng haino hai Mathai swimani kothoma kaham rembani tang 14-o, chapter 5, verse 14. Omono porikha oro chwng tamo nuk, oro khai Jisu juda khai saula. Aro khai chwng nugo theme o, ang khai swngcharni pohor, ani uklogo phainai rok, borok pohoro himnai, mwnago himglak hwnwi sao. O Mathai 5 ni 14 no saphiro, norok khe swngcharni chati. Norok khe swngcharni chati. You are the light of the world, hwnwi sao. You are the light. Ang no swngcharni chati hwno. Norok no, nono tini o swngcharni chati hwnwi sao. A chati bwswk jora chwng chini o chati, nwng chati hwnjakmani Jisu bai. Jisuno romwi nwng pohoro sokpai, a pohor manmani, a pohor nini aro suda chwngphi. Nwng swngcharni pohor hwnwi hwnjakmani, nwng tabuk nwng se chati hwnwi nai Jisu samani, chwngba chati de wng. Chatino mwchwngwi khoroksa phano chukui tolobo tonya, kholobwibo tonya, chatino thopna saka jotono pohor nukthwng, pohor manthwng, a pohorno samungo thepai manthwng hwnwi tamo khlai hwnmani le thopna sakao, chwng kuchuk sakao khe chatino tono. Tabuk ang Christian hwnnairok, ani Christian life, ani tongsungo, thangsungo, ani tongmao, chamao, ang buini thanio bui ano pohor khe da nukha, bui ano mwnakjak khe da nuk, bui ano pohor khe da nuk. Ang tini o belai khe khanango. Chini achukphangni khuktwi khuk permani belai jorao o kok, o khukni kok perkha. Bobo hwnmanle siklarokno hus khlai rwmani. Chini siklarok kwbangmano tabuk lam korowi de hwnnai, bahai khe tamo hwnnai, phekjago kwlaiwi kwmanani jagao, komornani jagao thangwi sogwi tongwi. Aboni bagwi chini uanajaknai tongo. O uanajaknai, uanama jorao no chini thanio kothoma kaham soi jorao no phai sok paikha. Tini no o theme tei chwngno ang hwno elembakno rwksawi Kaitor bai chongjak hapang twi dulnani bagwi chongjak bororok chini bwskango achukjak. Borokni khuktwi kok nongkhormani, hus khai rwjakmani, omono uansuknani jora sokpaikha. Galatia 4 ni 4 porikhai chwng nugo. Tamo nugo khwmanle soi jorao no Kaitor bini sajlano o ha sakao rohorkha. Bini chongjak soi jorao no Tini o chwng oro kuthumnai rok ni thani o soi borok, soi jora o chwngno hus khlainani bagwi rohorkha. Jisuno Kaitor o swngcharno mwthangnani bagwi in the fullness of time hinwi English bai sao. Bini jora kuplung wng sukha, tabole Jisu phainani nangkha, bo phai kok pir phainani nangkha, bo phai bini samung tang phainani nangkha, hwnwi hwnma jorao no Jisuno o swngcharo rohorma hai chwngno bo tini o chini thani o kok kwcharnani bagwi bini bwsarokno rohorkha. Soi jorano omo hai kuthummani chwng oro o chini siklarok kuthummani jora, chini burarok kuthummani jora, chini bumarok kuthummani jora, chini supa saparok, chini bwsarok kuthummani jora, o kuthummani jorao no ang swngcharni bagwi tamo hwnmani le pohor wngwi phaikha, pohoro phai sok bai khe mwnago hinwi sao. Ang jorao no tini ang omoni logio o kokthaino juk khlai ma rwkha. Mathaini 5ni 14 no tamo hwnmani le nwng swngcharni chati, nwng swngcharni chati hwnjakma haino chati hai khe swngwi da tong. As Jesus said, "You are the light. You are now light. You are to shine to people." Nwng bororokni thani o tabuk swngnani nangnai hwnle, nwng swde swng na Christian simi wngwi tongkha, bumung simi twiwi thasingo sini. Takhuk samani kok ang oro aswk twtwi ang bwkha thap thap khai nango. Jisuno ang belai naimaya hwnwi sao. Aboni bagwi kaijakna hwnwi tongmani Christian bwrwi ang kaijakliya hwnwi sao. Tamni bagwi hwnmale Christian no chajakya. Ao, ang aro aswk twtwi hwno thik khlaikha hwnwi nai. Chajakya khai abo hai chajakya wngna nango. Hamjakma phano naiya wngna nango. Hamjakma bai o ang Christian no sa hamjakya hwnkhe ang tamni bagwi Christian bwrwi nanai. Paithago Christian bwrwino kaijak phika hwno, waisa baino toling mwtai khulum rwui bwswk kwrak. Kintu bihirok khulum surimani thakya hwnwi thasingo share khlaio. Aboni bagwino ang Jisu o phaima klai phaikha hwnwi. Bo manjakma kokrok kwbangma sai khnaro. Tabuk khai tamo hwnwi sa hwnmani le Jisuni kok sana ang ba abo kobor phano hwnjak thung, lasiya phano hwnjak thung, ang lasiya. Jisuni kok sanani hwnkhe lasiya hwnwi sao. Tamni bagwi hwnmale bo a pohorno nuk sukha, saiman sukha, a pohor bono bini bwkhao kok sao, nwng ma sanai hwnwi nai, aboni bagwi lasiyaui ma sao. Abo hai kheno ma tongnai, nwng pohor ba pohor hai khe tongnani bagwi nwng ringjak kha. Jisu Khristo swngcharo phaikha, chwng tamo nuk hwnmale Mark ni 2:17 pori naisidi. Ang o swngcharo borok kahamrokni bagwi phaiya, ang sumsok gwnangrokni bagwi, borok hamyani bagwi se phaio. Ao, ang borok hamya, o borok hamyano hamrwnani bagwi se phaio. Nwng tabuk Jisuni thanio phaikha, nwng agio hamya tongmani, nwng kaham, nono kaham khlainani bagwi Jisu kros sakao thwikha. Tabuk nwng Christian wngmani ortho boro hwnmale ang Jisu Khristo bai baksa kruso rwjakkha, agini borok kwcham thwi paikha. Tabuk ang Jisuno poito khlai kwthang tongmani, Jisu se ani thanio kwthang tong sio hwnwi nai, kwthang tongsak tongmani, abono Christian wngmani. I am crucified with Christ. Nevertheless, I live. Ang tei kwthang kwrwi kha. Ang tei kwthang kwrwi kha, agini borok kwthang kwrwi kha. Agini a borok kwrwi kha wngna nangano. Christian wngmani yagulo borok rok mole kubui kubui no Jisuno romwi tamo ahai wngkha, bo ba agini hai khe kwrwi kha bwle hwnjakna nangano. Christian le wngkha hwno, hai phano agini hai no agini hai wngwi tongkhe chwng tamno pirnai? Bo bo Christian hwn bwle tangwi bukhai hai hwnjak kha hwnkhe, sajak kha hwnkhe, Aboni uphilwi kok sajaknai chini bukhuk tei kupulung wngo. Jisuno manwi no tongo hwnkhe phaidi chwng Jisu bai baksa kruso thwilaianw. Jisu Khristo o swngcharo bororok bai naijaknani, nukjaknani, seba khlaijaknani bagwi phaiya. Bangla bai sakhe, "আমি সেবা পাইতে নয়, কিন্তু সেবা দিতে আসিয়াছি।" I did not come to be served, but to serve. Ang seba khlainani bagwi se phaio, seba khlaijaknani bagwi ya. Phaidi chwng Christian rok chini seba khlaimani abo bwswk jora chwng buino serve khlai. Jisu sao, "Ang no lama hwnwi nai. Nwng a lamao hide him." Jisuni lamao nwng hide him, bo lamao jani nwng him saimanya. Wansugwi naisidi, bo lamao nwng himwi tong. Jisuno mankhe a kubuino mannai, a kubui nono phiyoknai. John swimani kothoma kaham 8:32. Omono angno Jisuo tubuo, o elembakni kokthai Jisuo angno tubuo. Kainthai kwprao puila TUJS ni conference wngmani kok ang muitu mano. He was the second man to become evangelist. He was the second man to become evangelist for Tripuris. Bo angno bo Christian wngmani bai angno Bangla Nuton Niyom hwnwi kangsa rwi rwkha. A bosorono ang bo Kainthai kwprao thango. Ang sao bai thang male kwthang kwrwi kha. Bajuda bai thango, Bajuban Riyang bai. Duti kanjak. Bono chwng jamai jamai hwnlainai haino Ranir Bazar twi khe chwng hablai ang tabuk muitu tongo. Bo aphuru Congress ni se borok, Congress ni MLA. Ang tabuk muitu tongo. Tamo hwnmani le, a meeting ni uddesyo tamo hwnmani le, chwng sekrupjak tongkha, chwng bahai khe yoklai sinai, belai kosto man tongkha hwnwi nai. Aro puila siklarok organize khlainai a meeting no songchao. Aro kwbangma a jorani okra okra burar netarok tabuk kwrwi kha, thwibai kha. Chini Dosoroth Deb, bobo present aphuru. Aphuruno pothe pothai a soi soi jagao romjakmani, omo hai wngwi se chwng hai wngo, omo hai wngwi se hai wngo. Thik a jorao ang bo a jorao ayang Bisramganj amchoini one of the youngest member of the executive committee. Ang jotoni chwrai kuk wng khna wngwi ma thango. Chwrai phano ano rwlaikha. Tamoni bagwi rwlaikha ang sai manya. Tongthwng hwnwi nai borok ano omo hai khe khlaikha. A jorao, thik a jorao no ang John swimani kothoma kaham 8:32 ani bwkhao belai khe nango. Tamni bagwi hwnba ang yoknani bagwi chaitogwi tongo. Aro tamo hwnwi swi hwnmani le kubui, norok kubuino sai mankhai, a kubui norokno phiyoknai hwnwi sao. A kubui tamo hwnwi hwnmani le paithago ang sai mankha, Jisu se kubui phone. Aboni bagwi ang bo Jisuno romnani belai kheno tukkha. Ang Christian rokno nasleya phano, hamjakya phano, tamo hwnmani le ang je nukhungo toro, je nukhungo ang achaio, ang bo a podre pod mwtai khulumnai rokni nukhungo achaio. Dostur moto ani family o Durga Puja wngo. Ang da bura Shivlingo khulumo. Busuk okra hwnwi nai angno a Shiv mwtai no khulumnani bagwi montro rok phwrwngwi paijak ni de ang tak bo mukhosto mankho. A mwtai rwmani a montro no. Tamo muitu manya wngna torkha sikla wngkha. Even ang college jora sogwi kha. Poknani kok ya. Omo hai kheno torwi phaimani abo Jisuno romnani belai no tukkha. Hai phano ang nukha. Chini borok rok chwng jotono belai khe kosoro khajagwi tongmani, aroni yoknani bagwi ang nijibo yokna muchungo, buinobo phiyoknani muchungo. Ang khorang kotor khai sarago. Puila bolongma hablai khe bwle bororok Ogendro Jamatia baksa sinina, baksa bumung khna khna. Jena hwnlai ophuru bolong hwnlai ya twi ayang naro. Hai yoknani, phiyoknani hwnkhe ba twi ayang narpha ma thangnai bwle. Ang tabuk muitu tongo. Sabo sabo thangnai hwnwi nai horsa kaisa kamio meeting achuk laikha. Ang se organize khlainai ba, ang no, ang bo thangna nangsinai bwle. Ang bo thangna nangsinai. Haiphano thangnani swkang ahaino thanglak hwnwi nai uansugwi. Ang chini tabuk electric engineer Mohanando tei bihirok ano nasik nasik mwnwi kubui kubui de da ni tam kubui yang na se ya yatha sudui na ani bwkhao kok sakha Jisuno ang mwthangnaisa hwnwi romkha, rommani yagulo ang testimony se sai tongo, ang prochar khlaiya yokmani. Ang a yokmung kubui phiyoknai hwnwi borok bai khajagwi tongmani ya, phola bai khajagwi tongmani superstitious. Kusongskaro chwng kwchai tongmani chwng khna abo ni puila uansuk kusongskar ya. Chwng siwibo siyaibo kwbangma chwng elem twibo bebak twibo tamo hwnmale a swngcharni a control khlai tongnai Sadhu Paul sama hai a pholarok bai chwng khajagwi tongo. Ang kwbangmano prochar khlai kha, kwbangma bororok thani tabuk bo sao, agi bo sao, oro bo ang sakha, bobo hwnmani le pholao khajagwi tongo hwnkha hwnkhe khub bisi abo phatsa khai chwng biswas khlaiya. Agio ang khajagwi tongmani bagwi Jisuno manya sini, a phiyokno manya sini, totrao bo tabis lolalai tong ble suitcase bwsa hai se swnamjak. Tabuk norok nuglakha abo hai tabis rok. Ayang gonji tola se hui hui kuno rokom budukno kholobwi tongo. Tabis ma kano. Yaktwgo bo kano. Bwskango bo kano. Ang khajagwi tongo. Abo simiya kwbangma jagao no chwng khajagwi tongo pholao. A kubui manyani bagwi pholao khajagwi tongo. Chwng hwnlaio abo kusongskar hwnwi Bangla bai hwnmani superstitious mani abo bai se khajago hwnwi. Abo ya pholao se khajagwi tongo chini, chwng joto khajagwi phaikha, chwng khajagwi bo tongo, tini khajagwi tongnai rok bo kwbangma tongwi mano. Muisrum bubukno porjonto chwng ba kiri laijak le. Hukni bo masingo mwkhra thwimani, mwkhra kwthwi nang phot, musle kwthwi nang phot, borok bo twibuk nang phot, borok bo tongor bo nang phot. Agi ba chini bwrwi supra rokno nukmani mai chana thangkhe ayang phaklai jora bo naisalai ble, phaklai tola da mai chajak langno hwnwi thaksukmale sinjo. Chini nok rogo sinjo hakor tongmani, a sinjo hakor porjonto, abo bai porjonto chwng khajago. Omo hai kheno ang bo khajagwi phaimani. Aroni yakni phiyogwi manai sabo hwnmale a kubui. Chwng jephuru o a bebak a mwtai hamyarokni yakni kengwi phai mano, abo aphuruno chwng bebakni yakni phiyokjago. Nono ba rom romwi ano khulum di hwnwi da bui rom romwi khulum rwba. Nwng sisi siniya waisa phano khulum di hwnkhe khulumwi ma tongkha. Yakungni twi chomsai porjonto nwngwi ma phailai kha bwle. Yok ya bwle tamni bagwi? Tamni bagwi hwnmani le khajak chwng. A mwtai hamya chini mokolno nukya khlai tongkha, chini bwkhani mokolno sinani rwngya khlai tongkha. Tabuk phano chwng kwbangma bo doctor de wng, bo engineer de wng, chwng tamo nuk hwnmani le gari chalok thang le, gari chalok twtwi se lama rogo aming phlak lai thangmano khai sorogo bathagwi brake rwi se ukulok uslo phiri tawi se thangphi ble. Abo buino lekha pora kwrwi ya, lekha pora tongo. Chini borok rok kwbangmano uansugo. Sabo sajago bui bai. Potrika rogo sudo ma pori ble. Tribal rok ba. O, ayang Gondasora biyang biyang rogo hamya chaya wnglaikhai a ochai rokni aro thangwi hai kwbangma rugi rok thwilai tongbaikha hwnwi nai superstitious ba abono thangwi abo tamo a bigyan bhittik phwrwngnai rok thangwi phwrwngna nangkha hwnwi nai a phwrwngna thangnai rok le bwswk jora bwkha kwrak abo se ang swngna muchungo. A phwrwngna thangnai rok bwswk jora borokni bwkha rak, bwswk jora borok phiyokjak kha. How much they are free after knowing the knowledge of science. You may call us superstitious. Norokni yasio, norokni yasi kong, kongba tongo. A kongba o kongbrwi o no yasitem thepajak nai de. Pathor gwnang yasitem thepajak. Kaisa ba omo hai grohoni phur, tei kaisa ba omo hai grohoni phur. Omo hwnkhe omo hai hamya chayani kaknani bagwi phur. Nwng nuknai kwbangma sikhito rokno bo oro doctor rok achugwi tongkha, hwnkhe gana gini tongkhai norok khata twi di.